Guten Morgen, liebe Bewohner. Es ist Freitag, der 24. April 2020, 10.28 Uhr, hier auf Starlane. Hier nun das Neueste für heute. Wir haben niemand Neues auf unserer Insel. Heißen wir Steffen auf Starlane willkommen. Es freut mich immer sehr, neue Leute auf der Insel begrüßen zu dürfen. Und hier die nächste Neuigkeit. Dank eurer regelmäßigen Einkäufe läuft Nux Laden wirklich gut. Und zwar so gut, dass er Platz im Laden einfach nicht mehr ausreicht. Deswegen ist ein Umbau geplant, damit das Sortiment erweitert werden kann. Dafür wird der Laden morgen geschlossen und auch die Verkaufskiste ist nicht verfügbar. Wenn ihr also etwas kaufen oder verkaufen wollt, kümmert euch besser noch heute darum. Und hier die nächste Neuigkeit. In letzter Zeit gab es Berichte über eine merkwürdige Gestalt, die die Inseln in der Gegend hier abklappert. Es heißt, diese Person verkaufe Kunstwerke unbekannten Ursprungs. Bisher blieben alle unversehrt, die mit dieser Person in Kontakt getreten sind, aber seid bitte vorsichtig. So, damit sind wir für heute am Ende. Ich wünsche euch allen noch einen wunderschönen Tag. Jo, hallo! Haut mol eng Kéier net live, mee mir hunn awer genuch ze dinn. Nämlech, jo, ass lo e bëssen eppes geschitt. Also tatsächlech, den Nook baut sech aus, mir hu genuch anscheinend investéiert. Dann déi kurios Gestalt soll hei sinn, oder? Ah jo, si ass tatsächlech hei. Kuckt mol op der Kaart op där geheimer Insel, also op dem Privatstrand, do wimmelt eppes. An dann maache mer hei de Part fir Äech ze weisen, ob haut eng Noob Meilen Plus Challenge ass. Dir huet jo virdru scho gesinn, dass ech de Steffen uwäerben war. Dee gi mer och nach besuchen an mir hunn als Aufgab Dekoriere mit Blumen. Jo ok, dat denken ech kréie mer hin. 5 mol. Dann jo, maache mer haut e ganz normale Part. Mir krute vun Nook Shopping dat Buch an vum Tanja nach e Geschenk, well mer Ah, es, es den Déngen ass voll. Ah, Anja, net lo. Haut hu mer wierklech net vill Zäit, also ech wäert haut nëmmen déi Punkten ofaarbechten, déi mer och ze dinn hunn. Ech wäert och verschidde Weeër wahrscheinlech cutten, dat heescht, mir gesinn eis op deenen eenzele Punkten da rëm. Ass fir mech e bëssen Aarbecht, wat d'Schneiden ugeet, mee ok. Ass alles ok. Muss mer halt man. Sou, wat kréie mer? Reverse Kragenhemd. Dat gefält mer wahrscheinlech guer net. Ass ok, awer gëtt trotzdem och verkaf. Firwat ech souvill Items a mer den Déngen hunn, dat hänkt um Museum. Deen hunn ech nämlech, jo, e bëssen ausgebaut. Firwat liicht meng Boîte nach ëmmer? Hunn ech eppes verpasst? Ah, nu ging. Ein neuer Bewohner ist auf ein... Ah, okay. Mir kréien enker Meilen. Okay. Äh, jo, ech hunn divers Items hei, déi, wat de Museum ugeet. Ähm, ech wäert dat och alles... Waart mol. Déi, ah, déi ass, ja, déi ass gerupft. Déi kann ech net planzen, obwuel dat war och... Spreche mit Bewohner. Ok, firwat dat elo eréischt triggert, weess ech och net. Ok, bon. Also, wéi gesot, dat heien huet alles e bësse mat der Dekoratioun ze dinn. D'Marktlampe, déi stellen ech éierlech gesot sech anescht hin. Sou, mir gesinn eis elo gläich beim Nook do zréck, denken ech, well, jo, mer Blumme musse kafen an de Gäert ass. Oh. Nun, nun, bist du von hier, ja? Rainer mein Name, tätig im Vertrieb. Und du bist? Black. Toller Name, intelligent, kühn. Ich weiß schon jetzt, wir werden Freunde. Nein, besser noch, Familie. Black, eine Freude, dich kennenzulernen. Ich will ja nicht zu forsch erscheinen, aber du hast eindeutig ein Auge für Kunst. Nein, im Ernst, Rainer hat einen glasklaren Instinkt für sowas. Und mein Instinkt hat mir geraten, etwas mitzubringen, ein feines, berühmt Gemälde. Ja, ich weiß, ein verrückter Zufall, nicht wahr? Fast schon Schicksal. Das gute Stück verkaufe ich dir aber nur, weil du zur Familie gehörst, zu einem wahren Sportpreis. Wie klingt 400.000? Wat? Ja, ich weiß, ein echtes Schnäppchen. Was sagst du? Ernsthaft jetzt? Ach komm schon, du wirst nirgends ein besseres Preis einen besseren Preis finden als Ach, aber ist eben das Schicksal, das ich mich erinnert, dass du ja meine Familie bist, mein Cousin. Deshalb gewähre ich dir meinen familienexklusiven patentierten Cousin-Rabatt und zwar nur dir. Für nur 4.980 bist du der stolze Besitzer. Bin dabei. Ich wusste, das war Schicksal. Dann darf ich. Moment mal, Cousin, du hast ja gar nicht genug Platz. Hey, so eine Gelegenheit gibt es äh, vielleicht nie mehr. Komm wieder, wenn du. Ja, okay. Dohannen ass och e Ballon, mee dee joen ech lo och net. Mir hu sou vill hei ze man, oh Gott. Ähm, Aspergenhütchen, ah, plazéier einfach mol heihinner, sou. Kafe mer mol dat Gemälde. Äh, ja, dat ass halt de Rainer. An ech weess lo net, ob e mer direkt e richtegt Gemälde, jo, gëtt oder ob dat fake ass. Mir wäerten allerdéngs, jo, souwisou mat dem Bild bei den Déngens goen, bei den Eugen. Ech maache lo just hei Plaz, fir dass ech 5 Blumme kann kafen. Schwätze nach iergendeppes? Okay. Äh, also dat ass déi kurios Gestalt, de Rainer, deen och mat deem Update vu gëschter komm ass. An äh, jo, zu deem wäert ech am Livestream nach eppes erzielen. Hä, wat? Dekorieren mit Blumen ass scho gemaach? Ah, et war nëmmen eng ze setzen. Ah, okay, easy. Jo dann brauche mer jo mol keng Blummen ze kafen. Einfach eng Blumm dohinner ze setzen huet schon geklappt. Da gi mer eis direkt den Tom Nook jo sichen an um schwarze Briet steet och eppes. Awer et ass sou vill ze man. Kréie mer dat alles an e klenge Part hin? Wéi gesot, dat meescht schneiden ech iech dann zesummen, besonnesch d'Reesweeër, well déi si jo souwisou net interessant. Ah, hallo Black. Willkommen bei der Baubreite. Hast du ein Herz auf? Äh, wéi kréien ech lo näischt? Was soll ech tun? Ah, RIP. Also mir kréien nëmmen nach extra Meilen, mee anscheinend kréie mer näischt méi vun him. Jo, okay. Da kréie mer halt näischt méi. Gutt, da gi mer hei eis eenzel Tagen nach duerch. Ah, wat ass, wat ass dat do da schonn nees? E Schlabberhemd, schonn nees? Ech hunn dat dach nach an d'Poubelle gehäit. Huet de Markus sech dat erëm rausgefrëscht an. Oder tauchen déi Saachen, déi ech an d'Poubelle gehäien, och an där Këscht erëm iergendwann op? Ka sinn. Gutt, nächste Punkt vum Dag, Amiibo-Kaarten. Jo, haut de Moie war de Bréifdréier un der Dier an deen huet mer eppes Schéines matbruecht, nämlech déi Seng, Senkoko oder wéi se heeschen, ech weess net genau wéi se heeschen, mee déi Amiibo-Kaarten, déi 6 vun Hello Kitty an déi wollt ech lo alleguer mol scannen, mol kucke wat geschitt. Dofir muss ech natierlech och mäin Controller lo Wireless usen a wäert ech och lo weiderhin fir de Part iwwer maachen. Sou, déi éischt ass d'Etoile, waren an New Leaf speziell Caravanen déi an d'Stad komm sinn. Jo, also ech scannen déi lo mol alleguer, normalerweis kréien ech dofir Posteren. Den nächsten Dag an der Boîte, denken ech. Oder nach haut. Op jiddefalls waren dat speziell Hello, krut een speziell Miwwele vun Hello Kitty an den jeeweilegen Hello Kitty Charakteren. An dësem Fall ginn et natierlech nëmme Posteren, déi hutt der jo och scho puer op menger Mauer gesinn. Mee fir ze katalogriséieren, muss ech déi halt och alleguer scannen. An hei hunn se halt keng weiter Funktioun. An New Leaf, wéi gesot, sinn se halt mat hirem Campingwon komm. Konnt ee se besichen an ech mengen vun hinnen dann och speziell Miwwelstécker kréien. Déi coolste Rei ass do natierlech déi ganz Hello Kitty Zeen, also d'Miwwele vum Hello Kitty. Ech kenne mech mat Hello Kitty Matière absolut net aus, dat heescht jo ech kann iech do och lo net soen wéi déi eenzel Charakteren zesumme gehéieren. Wéi gesot, ech kennen do och nëmmen d'Hello Kitty selwer als Maskottchen fir divers japanesch Veranstaltungen. Ech mengen et war och eng Kéier d'Maskottche fir eng eng Olympiad bei hinnen. Ka mech awer ieren, well 1994 oder wéini et wor, woren et zu zwee Eeër. Mee ech mengen d'Hello Kitty ass, ah nee ech mengen jo. Iergendwéi fir eng WM oder sou war et enker d'Maskottchen oder ah ech weess et net méi. Op jidde Fall d'Hello Kitty ass halt ultra grouss dohannen. Elo hunn ech leider kee méi hei. Ech probéieren trotzdem enker de Rover nach enker anzelueden, vläicht huet e jo elo Bock. Hallo? Muss ech d'Kaart hei eraushuelen? Ja, den Oli. Wann ech do nach Poster kréien, kritt dat ee geschéckt. Ah, jo. Okay, also och hie kann net kommen. Déck schued. Mir hu keng Amiibo-Kaarte vu Bewunner, heescht, jo, hei kënne mer net vill man. Äh, fortsetzen? Nein. Sou. Mir suerge elo fir den Ausbau vum Museum an dat, jo, andeems mer dem Eugen dat Bild weisen. Wa mer him eemol dat weisen, dann, jo, probéiert hien auszebauen. Wéi dat genau elo funktionéiert, kucke mer eis elo un. Huuch. Oh je, pardon. Guten Morgen, Black. Willkommen im Museum von Starlane. Wie darf ich Ihnen dienen? Ich habe ein Kunstwerk. Oh, tatsächlich? Welches Kunstwerk möchten Sie mir denn zeigen? Lo sinn ech gespannt, ob dat eng en echt Gemälde ass oder eng Fälschung. Was, so, ist das etwa ein berühmt Gemälde? Authentisch, unverfälscht, kein Zweifel. Welch herrlicher Anblick! Mehr noch als, ja okay, den ass wierklech richteg. Könnten Sie sich vorstellen, dieses berühmt Gemälde dem Museum zu stiften? Stift aus, jo. Mir wëlle jo de Museum erweiteren. Mit großer Freude will ich verkünden, dass ich somit nun eine Erweiterung des Museums beantragen kann. Wie viel es plötzlich zu tun gibt, ich muss umgehend die Vorbereitungen für den Umbau treffen. Jo, gutt, dass mer d'Dinoe scho fäerdeg hunn. Dann hu mer elo eng nei Tâche niewent de Käferen an de Fësch, nämlech och all déi Biller a Statue sammelen. Wéi dat genau funktionéiert, kënnt nach an engem Part, wou de Rainer dann och op der Insel ass. En ass elo natierlech do als Represent, fir seng Saachen, jo, unzedeiten. Wat mir elo maachen, mir gi lo nach op déi geheim Insel an dann treffe mer eis kuerz nach eng Kéier beim Nook. An jo, dann si mer fir d'éischt mol fäerdeg. Ah lol, deen huet elo e Schëff, dofir hei. Fréier war en nämlech nëmme mat engem Zelt gereest. Hei kënnt een och normalerweis net ran an ech mengen et ass wéi an Wild World, dass ee mat engem Code nëmme erakënnt. Anscheinend kënnt en zweemol an deng Stad fir däi Vertrauen ze gewannen an da kanns de a seng Wunneng eran. Jo, wéi gesot dobannen ass dann e Shop wou jeeweils 4 Konschtwierker stinn. Eent ass richteg an déi aner 3 si gefälscht. Déi Konschtwierker dat sinn ëmmer Saachen aus, also real Konschtwierker wéi déi och am Louvre an esou ausgestellt sinn, na Mona Lisa oder déi ganz griichesch Statuen do, na mam David an esou. Jo, mir gi lo nach bei de Steffen an dann mengen ech si mer esou gutt wéi duerch. Sou, jo, mol kucke wou mer higeféiert ginn. An dir gesitt, e sëtzt a sengem Haus nach. Mol kucke wéi dat dann ausgesäit. Steet mat senge Wallissen do. Ja ok, et gesäit een natierlech elo net méi. Schön dich kennenzulernen. Mein Name ist Steffen. Lange werden wir aber nicht unser Vergnügen haben. Wo es hingehen soll, hab. Nicht entschieden. Vielleicht für Fitnessgötter. Ja, ech schwätze bëssen. Umzugskisten tragen ist ein super Training. Riechst du das? In diesen Wänden habe ich viel geschwitzt und bla bla. Hm, dazu müsste ich noch entscheiden, wo ich überhaupt hinziehe. Auf meine Insel. Wirklich? Bist du sicher, dass auf deiner Insel Platz ist für so viele Muskeln? Ech hunn e ganzt Grondstéck, wat nach net verkaaft ass. Dann könnten wir die ganze Gemeinde dort zu Fitnessfanatikern erziehen. Ja, okay, hien ass och e bësse sportlech wéi eise Benjamin. Dat wäert déi freeën. Déi wäerte gutt Kollege ginn. Ich frage gleich mal beim Service Center nach, ob Bedarf an einem Trainer besteht. Oh, mir kréien souguer eng Cutscene doduerch. Erfolg! Die Leute in deinem Service Center sind echte Champions. Die haben mir sofort das Okay gegeben. Stalin, ich komme! Hoppi! Oh, nice. Okay, also déck cool. Sou, do si mer beim Steffen. Seng gemittlech Wunneng. En ass lo endlech bei eis. En wäert natierlech nach net ageriicht sinn, mee mir ginn en trotzdem mol besichen a Moie soen. An dann iergendwann an engem Livestream soe mer him dann och Moien. Do ass en. Salut Steffen! Hey, ich bin's! Ich bin wie angekündigt nach Stalin gezogen. Jetzt haben wir die Möglichkeit jeden Tag gemeinsam zu trainieren. Heute muss ich noch meinen Kram auspacken, aber morgen geht's los mit dem Training, falls du dabei bist. Jo, hien ass och e Sportsdude wéi de Benjamin an ech hunn an sech näischt géint déi. Ech fannen déi ganz witzeg, well se sou vernagt an hir Hobby sinn. Et ginn zwar och Sportskanounen déi richteg nerven, mee si zwee sinn definitiv net vun där Zort. Dank eurer Unterstützung können wir endlich den Umbau des Ladens angehen. Daher wird am er am 25. April geschlossen sein. Wir bitten um etwas Geduld. Jo, dat ass d'Noriicht déi um schwarze Briet steet. A mir gi lo nach bei den Nook kucken ob en eppes zum Museum seet. A wann net, da gi mir nach bei d'Nooklings an da si mer meng ech fir haut duerch. Hallo. Luke, pack dein Manga an a komm mal hiner. Ah, Black. Hallo, hallo. Willkommen bei der Bauberatung. Was hast du auf dem Herzen? Äh, was soll ich tun? Ja, ja, die ewige Frage. Ich wüsste nichts, was dir noch... Okay, also hie seet och guer näischt. Heescht, de Museum gëtt einfach ëmgebaut. Mir musse kee Prêt bezuelen oder iergendeppes an déi Richtung. Och hei bei den Nookmeilen ass lo näischt. Dorëms këmmere mer eis am nächste Part, Gewässerlizenz an esou. Wäerte mer e bëssen eis Stad méi angenehm maachen, well mer nach keng Brécke bauen. Jo, an dann Nook Shopping, dat kucke mer eis och nach kuerz un. KK Marathon, déi kafen ech mer. Nice. Wat sot dir da Schéines? Hallo Black, ich weiß was, das wird dir gefallen. Nux Laden läuft ja wirklich spitze, seit wir uns hier niedergelassen haben. Aber Zurücklehnen und die Sache einfach laufen lassen ist schlecht fürs Geschäft. Wir planen Großes. Jawohl! Ganz recht. Unser Laden wird erneuert, erweitert. Morgen haben wir geschlossen, damit der Umbau beginnen kann. Ziemlich kurzfristig. Ich weiß, ja. Ein ganzer Tag lang ohne unsere günstige Preise und einzigartigen Service. Ja, das wird nicht einfach. Aber übermorgen sehen wir uns dafür doch sicher wieder, oder? Ok, also och si bauen aus. Ass lo bësse zart, well ech dat doen ass cool. Gewürzständer. Ech hunn nämlech dobausse schéin de McDonald's erweitert, geupdate a lo update si och. Ech hoffen, dass d'Gebai lo net do op der Fassad eppes fortriicht, ob dat lo vill méi grouss gëtt. Ech hu scho gesi wéi et ausgesäit, mee ech ka lo net méi d'Dimensioune festleeën. Op jidde Fall ass et cool, datt mer sou lues och ufänken eis Stad ze bauen. Dir hutt jo gesinn, ech hu bëssen hantéiert an jo, kucke mer just nach kuerz de Rübepräis an dann jo, muer kucke mer kee Rübepräis, 56 Stännis, ok, dat gëtt och näischt méi haut dës Season. Sou. Jo, da soen ech Merci fir d'Nokucken a bis dann. Mol kucken wéini den nächste Stream ass, spéitstens dann wann d'Nooklings ausgebaut hunn. Falls muer dann nach eppes Interessantes geschitt, soen ech iech Bescheed. Dir gesitt jo dat Mai-Event do, Tag der Natur an esou, dat huet jo nëmmen nach Meile plus. Sou, Merci fir d'Nokucken a bis dann. Tschëss.